Azul, ɛeslama-nwen ɣer tmaziɣt Musawiya. Am akken nuɣ tanumi, timlilit d inebgi am yal tikkelt, n wacu taɣult n inebgi i d-nettawi, ama yettmeslay s tmaziɣt, iqeddec deg taɣulin nniḍen, neɣ iqeddec yakan ɣef tmaziɣt s tutlayt-is. Inebgi-nneɣ n wass-agi s wazal-is, Mass Ɛadel Bacuc. Cukkeɣ ulac anwa aselmad n tmaziɣt ur nessin ara anwa-t Mass Ɛadel Bacuc. Ihi, beddemma n wannect-agi, ɛerḍeɣ-t-id ass-agi, snubegteɣ-t-id ɣer tmeglit-nni-inu i wakken ad nesqerdec aṭas n tlufa. Azul fell-ak a Mass, lɛeslama-k ɣer tmeglit-nni-inu n YouTube. Ansuf yes-m a Massa, tanemmirt-im ɣef tinnubga-agi-na. Am iniɣ, ayen i txeddmeḍ akkagi d ayen igerrzen nezzeh. Tameglit-agi tesnulfaḍ akkagi, d yiwen n ccɣel yesɛan azal d ameqqran. Am d-iniɣ da tis snat, tanemmirt-im tameqqrant ɣef tinnubga-agi. Tanemmirt, a Mass Ɛadel Bacuc, ula d keččini, nessen-ik akka deg wannar tqeddceḍ am akka. Tanemmirt tameqqrant imi d-terriḍ i tiɣri-w, tqebleḍ leɛraḍa-nni-inu neɣ tinnubga-nni-inu ɣer tmeglit-agi-nni-inu n YouTube, d iseɣ i d-terniḍ i tmeglit, imi d tameglit n tmaziɣt, kečč d aselmad d ameɣnas n tmaziɣt. Mass Ɛadel Bacuc, i widak ur t-nessin ara, nniɣ-d iselmaden n tmaziɣt ahat ssnen-t irkelli, maca wiyaḍ llan ahat widak ur t-nessin ara. Ad d-iniɣ Mass Ɛadel Bacuc d aselmad s wazal-is, n tama-agi n At Menṣur n Tubiret neɣ d Amenṣuri, maca yesɣaray deg Iɣil Ɛli, tawilayt n Bgayet. Mass Ɛadel Bacuc, tesselmadeḍ deg Iɣil Ɛli, nniɣ-d deg uɣerbaz alemmas Tiɣilt Ameggal n Buceqfa, akka? Tiɣilt Umeggal Buceqfa. Buceqfa. Ihi, ass-agi ad d-nawi awal ɣef uselmed, ad d-nawi awal ɣef aṭas n tlufa, maca send ad nebdu asentel-nneɣ, cukkeɣ tesɛiḍ leqdic s wazal-is, am akka idlisen-agi d-tessufɣeḍ akka, d aɛiwen i uselmad, ama d ayen yerzan les fiches neɣ timsirin, ma ulac uɣilif a Mass, ad ɣ-d-tawiḍ awal fell-asent. Wagi d leqdic-iw amezwaru akkit. I tikkelt tamezwarut ara d-xedmeɣ leqdic-agi. Wagi, akka i tettwalim akkagi dagina, d adlis yerzan tifertin n temsirin, c'est des fiches pédagogiques, n uswir wis sin, aseggas alemmas, deuxième année, asenfar amezwaru. Wagi nniḍen, kif kif, yettabaɛ daɣen-ik-id, isem-is, yettabaɛ aswir n useggas, yettabaɛ aseggas wis sin. D acu kan, ayen yellan yemxalaf wagina, wagi, c'est des fiches pédagogiques, d tifertin n temsirin, wagina d timsirin yakan, d asegzu n temsirin yakan, s telqay, daɣen ttaɣ deg-s iluɣma, akked useɣti n yiluɣma. Daɣen-ik-id greɣ deg-s, daɣen-ik-id ayen nniḍen, am akka ttwaliɣ iselmaden yakan, ttwaliɣ seɛɛun ugur akkagi deg temsirin-agi i d-nulfan akkagi deg wahil n imaynuten, am tegnit n tmenna, segzaɣ-d amek i tettili tegnit n tmenna, segzaɣ-d acu d tagnit n tmenna, tagnit n useɣred daɣen-ik-id greɣ-tt-id zdaxel-agi, segzaɣ-tt-id, nesɛa daɣen-ik-id ayen nniḍen, timsirin n umawal akk d wayen nniḍen. Wagi d leqdic amezwaru, ffɣen deg useggas 2019, ilindi meḥsub. Tanemmirt a Mass, d leqdic s wazal-is, yeffeɣ deg useggas n 2019 neɣ ilindi yakan, d aɛiwen irkel i uselmad, ay yeḍra i iselmaden stenfɛen s leqdic-agi, ufan-d kra n wayen i ten-iɛawnen, neɣ xaṭi, amek i twalaḍ imi, mi nzan akka idlisen-agi, par rapport ar iselmaden, neɣ tamuɣli n yiselmaden, ay yeḍra iɛawen-iten ccɣel-agi, neɣ xaṭi? Tidet kan, amezwaru-yagina, wagi n tfertin n temsirin, asmi t-ttheggiɣ yakan, llan igad yeslan yakan. Ḥaren melmi ara d-yeffeɣ. Acku akka tettwalim akkagina, meḥsub iselmaden deg tmaziɣt, meḥsub ur nesɛi wara akkagi ṣṣenf am wagina. Sɛan deg tutlayin nniḍen, ttilint akka tfertin am taɛrabt, am tefransist, am nekkni wagina, ahat zemreɣ ad d-iniɣ d ccɣel amezwaru akkit ara d-yilin, akka d adlis yerzan tifertin n temsirin. Asmi d-yeffeɣ yakan, tidet kan, aṭas i yettnadin fell-as. Meḥsub ayen i d-ssufɣeɣ yenza akkit. Atan yeqqim-id ḥaca wagi, yerna wagi d aglaw. Ulac, yettsemma aṭas i yebɣan akka d-rnun akkagi. War ɣur-i ulac dagi, deg tama n isem-is n Bgayet, meḥsub ulac. D acu kan, deg Tizi Wezzu, l'édition Lamal, deg uxxam n Lamal, mazal llan ar ɣur-s, mazal daɣen kif kra n tnedlisin n Tizi Wezzu, win yebɣan, mazal yella dinna. Tanemmirt-nwen. Wagi yeffeɣ-d d wis sin. D acu kan wagina, meḥsub, ayen i yellan ur yenzi wara, d acu yeǧǧan ur yenzi wara, d ayen i yellan akka di liḥala-agi deg tmurt-nneɣ, meḥsub akken i d-yeffeɣ kan, akken i d-yeffeɣ kan deg ussan iɛeddan, ahat tura 3 cchur segmi i d-yeffeɣ, neɣ 4 cchur, lmuhim, deg taggara n useggas n 2019, umbeɛd akken i d-yeffeɣ kan akka, yebda-d ugur-agi n waṭṭan n Corona, rnu imuras, dɣa ur ufin ara iselmaden amek ara t-awḍen. Ncallah nessaram ahat asmi ara yekkes akka waṭṭan-agi-na, nessaram ahat asmi ad nuɣal ahat ara, nessaram ad nuɣal ar uɣerbaz, ar uselmed. Ihi ad nwali, ncallah, win yebɣan, ata yella ɣur-i, yella deg tnedlisin daɣen i d n Bgayet, yella deg Uqbu, yella deg Tezmalt, i win yebɣan neɣ i win yettnadin fell-as. Tanemmirt. Tanemmirt aṭas, aṭas d leqdic s wazal-is a Mass, ad iɛiwen myal aselmad ad t-yeḥwiǧ deg wannar-agi yesseqdac akkagi. Daɣen bɣiɣ ad d-iniɣ, Mass Ɛadel Bacuc, tezwareḍ-d ɣer wegraw ameqqran yezdin akk iselmaden, neɣ d keččini meḥsub i tesɛiḍ tikti-agi, am akken tesɛiḍ tikti-agi, d akken ad d-txelqeḍ neɣ ad d-txedmeḍ agraw ad yezdi irkel iselmaden. Ayen yerzan cukkeɣ aselmed-agi n tmaziɣt yella yakk deg ugraw-agi-nni-inek, ma ulac aɣilif ad ɣ-d-tawiḍ amek i k-d-tusa tekti i wakken ad d-txedmeḍ agraw-agi yezdin akk iselmaden deg myal tama. Bon, agraw ameqqran yezdin akk iselmaden. Tuget n yiselmaden atni akk zdaxel-is. Yesɛa tura meḥsub qrib 11000 n yinesɣuma i yellan zdaxel, c'est des membres, ttekkin akk dinna. Widak i t-yesselḥawen, meḥsub adeblan-is d nekkini. Llant snat n tselmadin, yiwet n tesnawit n tama n Sṭif, tella yiwet daɣen akka i txeddem deg uɣerbaz alemmas tama-agi n Leqṣer deg Bgayet. Wagi tura, tazwara meḥsub, am akkagi walaɣ belli deg tmaziɣt neḥwaǧ daymen ad yili umaynut ara d-ifken tallelt ara yawsen iselmaden s umata n tmaziɣt. Dɣa tusa-yi-d tekti, nniɣ-as rǧiɣ ad ldiɣ agraw-agi-na. Ad t-ldiɣ, ad neɛreḍ. Ahat ad yuɣal ad yili, ad yesɛu lfayda, amek ara sfayden s-yes yiselmaden n tmaziɣt. Akka meḥsub deg lawan-agi, meḥsub deg lawan-agi juillet i t-ldiɣ ilindi yakan, meḥsub tura atan aseggas fell-as. Nebda cwiya cwiya seg-s, keččmen-d iɛeggalen akkagina, keččmen-d inesɣuma kra kra n yiselmaden. Cwiṭ cwiṭ atan meḥsub tura yelḥeq ɣer 11000. Ayen i d-nettawi deg-s, meḥsub d ayen icudden kan ɣer wennar n tmaziɣt. Tikkal ad tili akkagi, a widak ad ixedmen akkagi tizuzar, neɣ ad d-ssuzren akkagi ayen yeɛnan tasertit, meḥsub ur tt-sɛeddayeɣ ara. Bɣiɣ ad yili d azedgan, ad yeqqim kan deg unnar n usedwel. Tanemmirt a Mass, tamaziɣt tuḥwaǧ lehna, tejreḥ uqbel Ṛṛuman. Nebɣa ad nessebɛed ciṭuḥ tamaziɣt-agi ɣef wannar n tsertit, i wakken ad taf iman-is d tutlayt am tutlayin nniḍen. Ur ẓriɣ ara ma twafqeḍ-iyi di ṛṛay dagi. Tamaziɣt tuḥwaǧ aṭas n lehna, tuḥwaǧ, ur ẓriɣ ara amek ara d-iniɣ, tuḥwaǧ ad taf iman-is i yiman-is, la ɣir ma nger-itt deg tsertit neɣ deg wayen nniḍen. D tameslayt tuklal aṭas n leqder, tuklal aseqdec, tuklal aserḥeb, tuklal ad tt-ḥemmlen yemdanen, imi timeslayin am akka Ṛebbi ixleq-d aṭas n tutlayin, myal yiwet s wazal-is. Tanemmirt-ik a Mass. Donc, ad kemmleɣ kan akka s yisem-ik d aselmad n tmaziɣt. Bɣiɣ ad k-id-samiɣ akka deg kra n tneqqiḍin, neɣ uqbel ayagi ahat ma tesɛiḍ lḥaǧa ad tt-id-ternuḍ. Bɣiɣ kan ad fkeɣ tamawt ɣef wagi n tfertin n temsirin. Neɛlem belli tifertin n temsirin, wagina i wakken kan ahat ad snufsen yiselmaden, xaṭer nekk ma nemmeslay ɣef les fiches pédagogiques, ur ilaq ara yiwen meḥsub ad yili d lqaleb, d wagi ara yessexdem, d wagi s wacu ara ileḥḥu. Wagi ahat ad yawes kan iselmaden, i wakken ad snufsen, ahat yiwen yebɣa ad iheggi tamsirt-is, ad iẓer akkagi, ad iwali, ad yesɛu tikti amek ara iheggi timsirin-is, ad yesɛu tikti amek tleḥḥu neɣ amek tella talɣa n tfert n temsirt, amek i tetteddu zdaxel ar taggara. D acu, mačči meḥsub d wagi i ilaq ad yetbeɛ uselmad, axaṭer nekk tikwal akka aql-aɣ d iselmaden n tmaziɣt, tikwal akkagi neɣ zdaxel n tneɣrit, ahat mačči d tinna d tifert n temsirt-nni ara theggiḍ akkenni, ara txedmeḍ deg tesmilt nniḍen. Tikwal nettbeddil, axaṭer nekk-id aswir n yinelmaden yettemxalaf seg tesmilt ɣer tayeḍ, ahat yettemxalaf seg temnaḍt ɣer tayeḍ, daymi ad yili kan, d'ailleurs fkiɣ-as isem tamudemt n tfertin n temsirin. Wacu i s-fkiɣ isem tamudemt? Meḥsub c'est un modèle kan, c'est un modèle, mačči d wagi ara yilin meḥsub d lqaleb s wacu ara xeddmen akk iselmaden. D ad ten-yawes, ad ten-iɛiwen, ad afen iman-nsen, ad snufsen amek ara heggin timsirin-nsen. Tanemmirt ɣef tamawt-agi, Mass. Am akka, myal yiwen, yelha ad tɛiwneḍ ciṭuḥ, meɛna wah Rebbi myal yiwen seg tama-s daɣen ad d-yawi amaynut, maca ad tafeḍ kan lḥaǧa d tin kan ara tesseqdaceḍ, akka tenniḍ akka, mxalafent si tesmilt ɣer tayeḍ, seg unelmad ɣer wayeḍ, awah Rebbi ad terẓeḍ ciṭuḥ aqerruy-ik i wakken ad d-tawiḍ amaynut i tutlayt-agi nneɣ. Mačči ad tafeḍ kan lseq-it dagi, ad tafeḍ copier-coller akken qqaren, ddem-d sya xdem dagi, yelha yiwen ad yesseqdec tizemmar-is i netta déjà lhant-as, yerna ad iẓer tizemmar n yinelmaden. Ad nuɣal ɣer uselmed-agi, a Mass, aselmed n tmaziɣt, s yisem-ik d aselmad n tmaziɣt. Ma ulac uɣilif, d acu-tt tmuɣli-k ɣer uselmed-agi n tmaziɣt? Ay adra tettwaliḍ yettaẓ ɣer zdat neɣ yettuɣal ɣer deffir? Ay adra inelmaden ḥemmlen s lebɣi-nsen akk qqaren tamaziɣt-agi? Ay adra ḥesben-tt am akken ad d-tiniḍ akk les matières nniḍen, neɣ ahat ttafen deg-s amgired par rapport à les autres matières, aselmad n tmaziɣt, assaɣ-is neɣ la relation-ines gar-as akk d yinelmaden. Amek twalaḍ taluft-agi? Tiniɣ, aselmed-agi n tmaziɣt, dɣa qbel ad d-mmeslayeɣ fell-as, ad rreɣ tajmilt akk i widak yemmuten ɣef tutlayt n tmaziɣt. Ad rreɣ tajmilt akk i widak yettnaɣen ɣef tmaziɣt. Xaṭer nekk ur d-usi wara kan akkagi, tutlayt-agi neɣ nesselmad akkagi, ur d-usi wara kan akka. Llan widak yemmuten, uzzlen fell-as idammen, llan widak ikecmen fell-as leḥbus, llan widak yettnaɣen ar ass-a, daymi ad sen-rreɣ tajmilt d tameqqrant. Aselmed n tmaziɣt, ma nemmeslay-d fell-as, amek i yella yakan, wasmi ahat, deg le boycott-nni scolaire, seg 1994, seg useggas-nni ar ass-agi-na, ala iqeddimen ar zdat i yellan. Xaṭer nekki, dimar nekki, ahat ulac, asmi tt-ɣriɣ nekki yakan, tettunefk-iyi tegnit, asmi lliɣ deg tesnawit, tettunefk-iyi tegnit nekkini ɣriɣ 3 iseggasen. Tesnawit n Zuzaman dagi deg Mayu. Ɣriɣ-tt aseggas amezwaru n lycée, umbeɛd i nekkni kan i mu tt-kemmlen. Yella yiwen uselmad kan imar-nni-k-id, i nekkni kan i mu tt-kemmlen. Nɛedda ɣer useggas wis sin, ad s-nerr tajmilt i Mass Mennic, deg tegnit-agi. Umbeɛd kemmleɣ-tt ar useggas wis tlata, n terminale, i nekkni kan i mu tt-kemmlen. Yella yiwen uselmad, i nekkni kan i d-yebdan neqqar-itt, nkemmel-itt alammi 3 iseggasen. D ayen i neqqar akkagina, mačči am tura. Imar-nni-k-id, meḥsub nettawi akka s umata, d ayen yeɛnan kan meḥsub adda n tutlayt. La base n tutlayt, akkagi n tjerrumt, kra n temsirin ɣef yisem, kra n temsirin ɣef umyag, kra tanzeɣt, akkagina, nettmeslay ɣef yiḍrisen, nhedder-d akkagina, mačči am tura. Tura, lḥemdullah, tuẓa mliḥ, mliḥ aselmed, yesɛa tarrayt-is. Yesɛa amek i ilaq ad teslemdeḍ. Yesɛa d acu i ilaq ad teslemdeḍ. Meḥsub, ncuba tura, tutlayin nniḍen. Voilà. Ncuba tutlayin tiwal meḥsub tura, yerna nekkni meḥsub, am akka ad d-nini, nesɛa uguren, mačči am tutlayin nniḍen, nekkni d tamaynut. Nesɛa aṭas n uguren qbel, seg zik nekkni d amennuɣ. Ar tura mazal ahat nesɛa uguren deg-s, ur tt-ttafen ara iselmaden, ur ttafen ara iman-is deg-, ur ttafen ara iman-nsen deg-s. D acu ad d-iniɣ? Ad d-iniɣ amek i nella d wamek i tura d iqeddimen d imeqqranen. Amek i tella tmaziɣt tura, lḥemdullah, d tajmilt tameqqrant i wat i yeknuɣen fell-as, i wass-a yewweḍ-d wass anida nekkni aql-aɣ yakan d iselmaden, ntett aɣrum s-is. Akken i s-nenna, ma yella yiwen ur yezmir ara xersum isem-is ad yexdem kra, xersum ad yerr areṭṭal i uxeddim-nni s wacu itett aɣrum s tmaziɣt. Tajmilt tameqqrant akk i widak ixeddmen deg unnar n tmaziɣt. Tanemmirt, win ur nezmir ara, ad yefk lxir neɣ, akka, ad yefk lxir, wah Rebbi, ad yerr areṭṭal. Ad yerr areṭṭal. Voilà, tesɛiḍ areṭṭal, ad yerr areṭṭal. Tanemmirt. Cukkeɣ ayen i ɣ-d-tefka tmaziɣt, d lmuḥal ad as-t-nerr. Nekk amek ttwaliɣ ass-agi, ttwaliɣ, widak yettzuxxun s tmaziɣt, tamaziɣt tettzuxxu yes-sen. Widak ahat yettsetḥin yes-s ttḍerrifen-tt, ula d nettat tettsetḥi yes-sen, tettarra-ten di rrif. Tameslayt leɛmer telli d ugur, leɛmer tesɛi nnqes. Tameslayt, c'est un moyen de communication, yessawaḍ izen. Cukkeɣ, tameslayt leɛmer, am akken tt-id-qqareɣ daymen, mačči d nettat i d-yessebganen taɣerma n umdan, d ayen yellan deg wallaɣ-is, d ayen yesseqdac ara d-yesbegnen taɣerma-is amek ileḥḥu. Wamma timeslayin taglizit d acu i tt-yerran tufrar akk di ddunit, d imawlan-is i tt-irefden. Tamaziɣt-agi, ma nebɣa azekka ad taẓ ar zdat, awah, ad tt-nesseqdec, ad nzuxxu yes-s, imi leɛmer terra yiwen ɣer deffir tmaziɣt-agi, d tameslayt kan, leɛmer i telli d ugur, am nettat am taɛrabt, am tefransist, am teglizit, am tutlayin nniḍen. Ur ẓriɣ ara ma d-ternuḍ lḥaǧa deg wawal-agi, neɣ? Ma nemmeslay zdaxel uɣerbaz yakan, iselmaden n tmaziɣt d yinelmaden-nsen ttafen iman-nsen. Ttafen iman-nsen mliḥ. D acu ay inelmaden anwa ḥemmlen? Ad tafeḍ ḥemmlen aselmad n waddal n sport, ad tafeḍ ḥemmlen aselmad n tmaziɣt. Ur d-qqareɣ ara ur ḥemmlen ara iselmaden nniḍnin. D acu anida i ttafen mliḥ iman-nsen? Ttafen iman-nsen deg iselmaden-agi deg waddal, atan yetturar, atan wihin akkin ulac ur iḥemmel ara ad yurar. Tis snat deg tmaziɣt, ayɣer? Yettaf-d iman-is am akken deg uxxam i yella. Voilà. Yettmeslay s teqbaylit-nni-ines, yettmeslay s tmeslayt-nni-ines, tin i yennumen akken, ifehhem kullec. Ɣas ulamma ahat tikwal akkagina ttilin wuguren, axaṭer nekk d tutlayt. Tajerrumt. Tajerrumt, keččem deg tmeslay, keččem meḥsub deg les détails-nni nesɛa-ken i tutlayt. Ur yettaf ara iman-is din, ahat ur ifehhem ara kra n tlufa, d acu kan, mi ma nemmeslay s umata, ifehhem d acu yettmeslay uselmad-is. Ad iɣer aḍris, aḍris-nni d taqbaylit, d acu icudd ɣer wansayen, icudd ɣer wayen i yellan deg tmetti-ines, d acu d ayen i t-yettḥazen, d ayen i t-yeččan, yettaf iman-is mliḥ mliḥ deg tutlayt n tmaziɣt. Tayemmat, tutlayt. Tutlayt tayemmat. Tanemmirt, Mass, aṭas, aṭas. Am akka tenniḍ akka, aselmad n tmaziɣt, ahat ugar, ahat, ad nini kan ahat, ahat ugar n yiselmaden nniḍen, inelmaden ttafen iman-nsen Akka, di temsirin-agi n tmaziɣt, am akka d tutlayt tayemmat, yeshel ad tessiwḍeḍ lmisaj i warrac neɣ izen i warrac. Ayen yeɛnan igemmaḍ, a Mass, imi aql-ak-id deg uɣerbaz alemmas, ay adra tamaziɣt, ttawin-d inelmaden igemmaḍ lɛali deg ikayaden-agi unṣiben, le BEM, neɣ amek twalaḍ keččini? Meḥsub igemmaḍ akka s umata akkit, asmi ara d-rren akkagi meḥsub deg le BEM neɣ ad d-rren, neɣ ad d-rren deg lbak, neɣ tuget n yinelmaden mačči akka i d-yinin. Akken i nsell akkagi awal amek yettazzal, qqaren-ak s tmaziɣt i d-wwiɣ lbak. Kili yiwen s tmaziɣt i d-wwiɣ akayad n taggara n welmud alemmas n BEM. Meḥsub tamaziɣt-agi-na tɛawen-iten mliḥ mliḥ. Acḥal tikkal akkagi, ma nemmeslay ɣef uɣerbaz anda xeddmeɣ nekkini, asmi ad d-leḥqen igemmaḍ-agi-na, meḥsub tikwal nseɛɛu 99, tikwal 98, tikwal 100%. Anida meḥsub d tamaziɣt-nni i yeǧǧan agmuḍ-nni deg uɣerbaz-nni yuli, yuli. Lukan ahat ulac tamaziɣt-nni, agmuḍ-nni ad iṣubb, ma yella balak 98, balak ad iṣubb ar 60, balak ad iṣubb ar 50. Meḥsub tamaziɣt-agi tettɛawan mliḥ mliḥ inelmaden deg ukayad-nsen n taggara n wulmud. Tanemmirt. Ula d nekk s yisem-iw taselmadt n tmaziɣt, ad d-iniɣ ula di tesnawit, d ayagi d-teqqareḍ akka, meḥsub igemmaḍ n tmaziɣt daymen ttifriren-d, nettaweḍ alamma 100% akka d-tenniḍ akka, meḥsub mkul aseggas tamaziɣt tettifrir-d ɣef les matières nniḍen, am akka addal kan, meḥsub d sport kan i d-irennun ɣer ɣur-neɣ. Ass yecban ass-a, iferreḥ weqcic mi ara yekcem mi yekcem s aɣerbaz, neɣ akka, s aɣerbaz alemmas amenzu neɣ tasnawit, ay yettmeslay s tutlayt-nni-ines tayemmat, la ɣir ma nnan-as meslay-d ahat s tmeslayt taberranit. Iḍelli kan necfa asmi nella d inelmaden ad d-tmeslayeḍ akken i nehder s tutlayt tayemmat, amzun d taɛrabt i d tameslayt-nneɣ tayemmat. Ass-agi, mkul yiwen anwa d acu-tt tutlayt-is tayemmat, tin i t-id-irebban, tin i t-id-isekren. Ttzuxxun akk medden s tutlayin-nsen. Ass-agi yewwi-d, nniɣ-d, ad nzux s lferḥ i d-qqareɣ nekk d taselmadt n tmaziɣt, kečč daɣen ata tettzuxxuḍ d aselmad n tmaziɣt. Myal yiwen seg tama-s, ilaq ad neɛreḍ amek ara tt-nessalit, neffeɣ tura seg tinna, am akka d acu ad d-awiɣ s tmaziɣt-agi neɣ d acu ara d-awiɣ s tagi. Tutlayin akk d lɛali-tent, cebḥent, timusniwin akk lhant deg myal taɣult, deg myal taɣult di ddunit, di tkuzint, deg la médecine, deg la chimie, deg les langues-agi irkelli neɣ tutlayin tiberraniyin irkelli, yelha bnadem ad tent-yissin, neɣ d-cukkeɣ d asurif kan, neɣ d aquddim ɣer zdat. Ur ẓriɣ ara a Mass Bacuc Ɛadel ma d agla tesɛiḍ awal n taggara ad ɣ-t-id-tiniḍ, neɣ ad d-tefkeḍ iwellihen i yiselmaden-agi akk meḥsub imaynuten i ɣ-d-yettwalin akka, d acu i tzemreḍ ad sen-tiniḍ? Ad mmeslayeɣ ɣef yiselmaden n tmaziɣt, ladɣa widak agi-na ixeddmen akka deg tmura-agi tiɛerbiwin. Ilaq ad ṣebren, xaṭer nekk ttmagaren-d uguren d imeqqranen. Ttmagaren-d uguren ama deg wayen yeɛnan tadbelt, ama deg wayen yeɛnan imawlan n yinelmaden. Tikwal ahat msakit ad awḍen ad xedmen, ad bdun axeddim, ad bdun balak s 5, llan widak anida ad yebdu s 5, ad ilḥeq ar 20. Ahat d aselmad-nni i yessnen amek ara ten-id-yejbed, i yessnen amek ara yelḥu yid-sen, i yessnen amek ara yelḥu d tmetti-nsen, ijebbed-iten-id. Llan tikwal iselmaden anida ad bdun s 10, ad uɣalen ar 5, axaṭer ahat wissen d acu i d ugur, balak ugur deg uselmad-nni ur yessin amek ara yelḥu, neɣ wayen wayen. Meḥsub s umata ttmagaren-d uguren-agi-na. D acu kan, ad s-iniɣ tajmilt-nwen d tameqqrant, ilaq ad tṣebrem. Uguren-agi-na d tameslayt-nneɣ, ilaq ad tt-nesselḥeq akk ɣer tamiwin yellan deg tmurt n Lezzayer. Ma yella mačči d aselmad n tmaziɣt ara tt-yawin ar Tbessa, ara tt-yawin ar Ɣilizan, ara tt-yawin ar wihin, ara tt-yawin ar, anwa ara tt-yawin? Meɛna tura ilaq yiwen ad iṣber ɣef tutlayt-agi-na, ahat sya ɣer zdat, nessaram ad yuɣal ad kksen wuguren-agi, ad tuɣal d tameslayt am akken i tt-nxeddem dagi deg tmura n Leqbayel, s wuguren d imecṭaḥ, mačči s wuguren d imeqqranen, d-nettmagar uguren i ttmagaren nutni. Ahat sya ɣer zdat, ula d nutni ad uɣalen ad kksen wuguren-agi, nessaram ad afen iman-nsen. Tanemmirt a Mass, daɣen ad k-id-samiɣ deg yiwet n tneqqiḍt kan. Ay adra imawlan n warrac n Leqbayel, leɛmer d-llin d ugur i tarwa-nsen, ahat c'est un sujet délicat. Ay adra imawlan-agi n warrac n Leqbayel-nneɣ, i s i d-neqqar akken nettzuxxu s teqbaylit, nettzuxxu s tmaziɣt, nebɣa asurif ɣer zdat, leɛmer d-llin d ugur i tarwa-nsen, ad s-inin d acu-tt akka tmaziɣt-agi, aɣret ayen imeɛnen, tixerfan-aɣ i tutlayt-agi n tmaziɣt. Akka nettwali deg tmurt n Leqbayel, cukkeɣ ulac-it wannect-agi. Tcukkeḍ neɣ? Ulac-it, akka, selleɣ ara akkit. Kili akkagina, u nsell-it akka anda nniḍen i d-teqqar akka deg tmura-agi, akk deg Waɛraben, mi deg tmurt n Leqbayel, ur d-nemmuger ara akkit. Ur d-nemmuger ara uguren-agi, lḥemdullah. Awer ten-id-nemmager. Ur ten-id-nettmagar ara, xaṭer nekk-id, D tameslayt-nneɣ, ḥemmlen-tt inelmaden-nneɣ, imawlan ttwalin belli ikayaden anida ttufran warraw-nsen s tmeslayt-nneɣ. Akka i d-ttamiɣ dagi, tsemḥeḍ a Mass, donc, lukan ur d-ttifriren ara, lukan ur d-ttifriren ara warraw-nneɣ s tmaziɣt-agi, yezmer ad s-tiniḍ i mmi-k neɣ i yelli-k am akka, a baba, ad s-yini, Xaṭi, xaṭer d imawlan-nneɣ i yennuɣen fell-as, i yemmuten fell-as, i yettnaɣen fell-as ar ass-agi, uzzlen fell-as, d imawlan-nneɣ i yennuɣen fell-as. Ur cukkeɣ ara yiwen yennuɣ ɣef tmeslayt-is, ass-agi ad s-yini mmi-s ur tt-teqqareḍ ara. Uzzlen yidammen s imawlan-nneɣ i yennuɣen fell-as, ur cukkeɣ ara ad yili wannect-agi. Tanemmirt a Mass. Tamaziɣt nekk ɣur uqbel ad tiliḍ d aselmad n tmaziɣt, yewwi-d ad tiliḍ d ameɣnas, un militant n tmaziɣt, ɣas ad d-tmagreḍ uguren, awah a Rebbi, ad tkemmleḍ akka tenniḍ akka d isaffen idammen i yuzzlen. Mačči d yiwen, mačči d sin i iruḥen ɣef tutlayt-agi, i wakken ass-agi nbedd zdat ad nessawal tutlayt-nneɣ, akken s-yenna Fellag nella avant les dinosaures, mazal-aɣ ass-agi nessawal ahat tutlayt-nneɣ tayemmat d zzux ara d-nini, nekkni d Leqbayel, nekkni d arraw n Masinisa, d arraw n Jugurṭa, nettkemmil imenɣi-nsen, nettkemmil ass-agi tazzla ɣef tutlayt-agi-nneɣ tayemmat. Awal n taggara a Mass Ɛadel Bacuc ɣef tmeglit-agi-nni-inu n YouTube, d acu ara d-tiniḍ s yisem-ik d aselmad n tmaziɣt? Asmi tt-walaɣ yakan, asmi sliɣ s-yes, ferḥeɣ aṭas. Xaṭer nekk-id ayen kan i d-yerran i tmaziɣt, ayen kan ara d-yernun d lfayda i tmaziɣt, d ayen lɛali, ad s-nefṛeḥ, bla lemzeyya-nneɣ. Yiwet n temglit i ixuṣṣen mliḥ mliḥ deg tmaziɣt. Ayɣer? Meḥsub tura, asexdem-agi n wallalen-agi-na, n uẓeḍwu-agi n l'internet akkit, i tutlayt, ulac-it meḥsub ɣur, ulac-it deg tmaziɣt. Daymi, ayen i txeddmeḍ akkagi d ccɣel yesɛan azal d ameqqran. Ayɣer? S YouTube-agi-na, YouTube-agi mačči deg tmurt n Leqbayel kan. Tura ma nesselmad tamaziɣt deg tmurt n Lezzayer neɣ deg tmurt n Leqbayel, attan dagi kan. D acu kan, ma s YouTube-agi-na, YouTube-agi-na tettaweḍ ula akk amaḍal. Ad ili txedmeḍ tamsirt neɣ ad txedmeḍ tadwilt, mačči kan deg tmurt n Leqbayel neɣ deg tmurt n Lezzayer ara tt-ẓren neɣ ara tt-issinen neɣ ad taweḍ akkit amaḍal. Daɣen yiwen yezmer ad yelmed tameslayt-is s YouTube, yezmer ad yili yiwen deg tmurt n Fransa, yezmer ad yili yiwen deg Kanada, yezmer ad yili yiwen deg Marikan, win yebɣan ama d aqbayli ama mačči d aqbayli, yebɣa ad yelmed, tettunefk-as tegnit. YouTube, tura ulac ur yesɛin ara meḥsub l'internet, s YouTube yezmer ad yelmed tameslayt n teqbaylit. D ccɣel igerrzen aṭas, d ccɣel yesɛan azal d ameqqran, ara d-yernun azal d ameqqran i tutlayt-nneɣ. Am iniɣ tanemmirt, tajmilt d tameqqrant. Daɣen akka i d-ttamiɣ ahat di tneqqiṭ nniḍen, a Mass, meḥsub timsirin-agi xeddmeɣ akkagi, xeddmeɣ-tent ahat s tutlayt n taɛrabt, meɛna qudreɣ tamaziɣt-nni, qudreɣ asekkilen alatini s i nettaru akkenni. Llan ahat kra n yemdanen akken ayɣer tettmeslay s taɛrabt, d Leqbayel kan neɣ d Imaziɣen kan i iḥemmlen tamaziɣt-agi, donc mmeslay kan s tutlayt-nneɣ, d aya. D acu ara d-tiniḍ tamuɣli-k s yisem-ik d aselmad n tmaziɣt ɣef wayagi? Kuni tura tagina d tameglit n YouTube. YouTube-agi-na ur tt-nexdim ara kan i Leqbayel kan iman-nsen. Akkagi, tikwal izmer ad xedmeɣ tamsirt ad tili s teqbaylit 100%. Tikwal ahat terra-yi tmara anda ara d-mmeslayeɣ ciṭuḥ s taɛrabt i wakken ad ssiwḍeɣ izen-nni, i wakken i wakken ad fehmen, tsemma s tmeslayt-nsen. Tikwal ahat izmer ad d-greɣ ula d tafransist, tikwal akkagina. Tagina tura c'est une chaîne yellan deg YouTube. Mačči ad d-nini ilaq ad tili d taqbaylit, d taqbaylit, d taqbaylit akkit. D ṣṣeḥ, isem-is d tameglit n tmaziɣt. D acu kan, tikwal ulac deg-s, nekk ur ɛiɣ ara ugur deg-s akkagi ma yella tekcem-d akkagi tutlayt nniḍen deg-s, xaṭer d tutlayin akkit. Ilmend n tmaziɣt, tettuseqdac ilmend n tmaziɣt. Ala, yerna ad txedmeḍ, ttmeslayeɣ-d akken i wakken daymen, daymen i tmaziɣt-nni. Iswi d tamaziɣt, iswi-nni nettuɣal daymen d tamaziɣt-nni. Tanemmirt-ik a Mass ɣef ṛṛay-agi i d-tefkiḍ akka, am akka neḥwaǧ akk tutlayin ad tent-nesseqdec i tmaziɣt, yecbeḥ mliḥ ad naru s tutlayt-nneɣ. D tagi nesɛa d ayla-nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Yecbeḥ daɣen ad nehder, ad naru s tutlayin tiberraniyin, i wakken ad d-nejbdet wiyaḍ ɣer tagi-nneɣ neɣ ɣer yidles-agi-nneɣ. Axaṭer ma yella neqqim ad nettdewwir kan akka di tmurt n Leqbayel, cukkeɣ ur sɛiɣ sani ara naẓ. Yecbeḥ ad nefk asurif ɣer zdat, ad tuɣal tutlayt-nneɣ d tagraɣlant, ad tekcem yal axxam di ddunit s umata. Wagi d iswi, ncallah ma yebɣa Rebbi ad nessiweḍ kra n wass ɣer wayagi. Newweḍ-d ɣer taggara inebgi-nneɣ n wass-agi, am akka twalam, awal yid-k am tamment, Mass Bacuc Ɛadel, dɣa imi akka di twacult-agi n tmaziɣt, nufa-d ad nemmeslay ɣef waṭas n tlufa, neɣ ahat aṭas daɣen ara yilin ad ten-nesqerdec sya d asawen, mazal ad d-tuɣaleḍ ahat d inebgi sya d asawen a Mass Bacuc Ɛadel. Tanemmirt-ik imi tqebleḍ leɛraḍa. Ma yella teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi, ur tettut ara j'aime, commenter, partager. Tanemmirt-nwen s umata.